Mba'eichajoaitéva hína, mba'épa la aporte upe rupi, mba'épa he'i la semana pyahu hína pende rekoháre. Pína ko'ápe ñaime ko'ág̃a ae ñamohu'ãitéta la rekovekue ikatu hag̃uáicha ñahendumi mba'épa ha'e opensa pe Ñandejára oñe'ẽ rire ichupe. Así que ehendumína la ko Job 42, 1 al 6 pengo he'i péicha. Pe che aleéta ñandéve ko versículo 5 ha 6 más que todo porque tenonderã ha'e he'i arresumíta ñandéve, Tupã, che aikuaa nde ikatuha opa mba'e rejapo, ndéve g̃uarã ndaipóri ikatu'ỹva. Job péicha orrekonose la Ñandejára, Máva piko che arovia'ỹ hag̃ua nde pokatu, ha che ahechauka che tavyha. Ko'ág̃a Ñandejára oñe'ẽve chupe opyta ha'e oñeme'ẽ enkuénta la la hekove ndoikoiete ra'e. He'i upéi ko versíkulo 5 ha 6-pe he'i, Ahendugui reínte ra'e roikuaáva, ko'ág̃a katu rohecha ha ko'ág̃a katu rohecha che resaite rupi. Upévare ajei che ñe'ẽnguégui ñembyasýpe ha aguapy yvytimbo ha tanimbúpe. Peñeme'ẽve descuenta mba'eichaitéva pe tapicha ojecha vai la Ñandejára oñe'ẽ rire chupe. He'i avía así ongo che nantendéigui hetaiterei mba'e hendape'ỹ ha'e reipa aikóre. Ha ko'ág̃a katu añeme'ẽ de cuenta rohechamaha ha upépe apilla ke ajavy tuichaiterei hague. Heta vésegui ñande ñandepy'apuráo rupi heta mba'e ikatu ja'e hendape'ỹ. Job oñeme'ẽ de cuenta ja Ñandejára oñembojaire oñemoñe'ẽ chupénte. Pe ñane problema iporã ñande ñapensa porã antes de que ñañe'ẽ jajepy'amongeta. Ikatu hag̃uáicha ani ojehu ñandéve ko Jóbpe ojehu haguéicha. Ko'ág̃a ha'épy he'i, Che aikuaa che rekovépe, che resaite rupi ahecháta la Ñandejárape he'íngo ha'e ko'ág̃a. Ha ko'ág̃a rohecháma, antevéngo che roikuaa péro ahendúgui rei ndeheguínte. Che angirũ, ndéiko reikuaa la Ñandejára pendete oje'égui ndévente la reikuaa ichupe. La oime rire la oje'égui ndévente reikuaa chupe iporã va'erã ejerure Ñandejára tanepytyvõ reikuaa nde personalmente chupe tojechuka ñandéve ha'ete toñehenduka ñandéve ha péva ha'e ojapo iñe'ẽ rupive. Así que ñañeha'ãkena el día de mañana ñaikotevẽramo ñañemo'ag̃ui ñarresolvese alguna situación ja'e Ñandejárape ha'ete voi tomyesakãmi ñande. Ñandejára taneañuã ko ára che angirũ.